Gaziantep'te oto tamirci esnafı ile müşteriler arasında çıkan silahlı kavgada ikisi ağır 4 kişi yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan birinin durumunun kritik olduğu öğrenildi. Olay akşam saatlerine doğru Şehit Kamil ilçesinde bulunan Küsket Sanayi sitesinde meydana geldi. İddiaya göre oto tamirci dükkanında oto sanayi esnafı ile müşteriler arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavga sırasında ateşlenen silahlardan çıkan kurşunların isabet ettiği 4 kişi yaralandı.